htaˇ hk'e le teˇ geh gu taˍ leh, jawˇmawˇ pawehˇ teˇ geh caˇ k'ai sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ shiˉ peuˬ shehˍ nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi shiˉ lo shehˆ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui vaˬ maiˬ kawehˇ teˇ leh oˇ meuˇ laˬ yaꞈ k'aw lo cawˬ ve vaˬ maiˬ kawehˇ teˇ lo chehˇ ve Reverend Robert ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ htaˇ k'ai oˇ taˍ tuˬ yoˬ. Pa taw 3 naˍ riˍ maˇ gaˬ shiˍ htaˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon awˬ vuiˬ yuˬ ve hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi k'o, ngaˬ hui hoꞈ naoˍ seˍ lo chehˇ ve uˉ a beˍ laˇ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Cehˇ eˇ hk'aˆ piˍ vaˇ hk'aw leh ngaˬ hui nawehˇ nawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Saˍ Joˇzehˆ awˬ na lo cawˬ ve hoꞈ naoˍ seˍ hk'aˆ lo hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yehˬ tiˉ cawˬ ve le, uˉ a beˍ laˇ yehˬ hk'aw shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ gaˬ k'o kaˇ ca shiˍ la tuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te chi teˇ shiˉ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, hkawꞈ nyi k'o, vaˬ tawˍ aˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˬ suhˉ caˇ ve awˬ pon committee aꞈ taˍ leh ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ laˇ taˍ ve liꞈ gaˬ laˇ taˍ ve yoˬ. 10 naˍ riˍ taˍ leh bon lawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw k'ai gaˬ ve, k'ai g'a ve, k'ai hpehꞈ ve teˇ hpaˍ vaˬ tawˍ aˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ lo k'ai piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ law iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, caˬ suhˉ caˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve, bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui laˬ tuˬ ve, 15 nyi teˇ shiˉ htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ ve a suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui kaꞈ tanˬ leh shiˍ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. November pa 12 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ leh 13 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ gaˬ k'o mehˆ meuˇ naˆ jaˇ awˬ lawn le 6 naˍ riˍ g'a tanˬ leh 1 naˍ riˍ hk'e k'o peuˬ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ naꞈ te caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ gu taˍ leh shinˉ nyi bon lawˬ ve hk'e le yoˬ. Kaˇ ca shiˍ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon yehˬ lo laˬ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ pawehˇ awˬ pon ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ na aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o, haiˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'e teˇ hpaˍ k'o caˬ suhˉ caˇ ve chi awˬ pawehˇ lonˉ te ve le. Shawˉ pawˍ caˇ k'o yaꞈ puiˉ hk'e pawehˇ lonˉ te ve k'o, yaꞈ nyi chaw pawˆ k'o awˬ hk'aw leh caˬ suhˉ caˇ ve teˇ nyi k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo pawehˇ te ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o k'aw jaw hk'oˆ mui a ve, hk'e hk'awꞈ pawˆ teˇ g'aˇ nyi ve le. Maˇ hawˍ law. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ a nyi gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw 12 nyi mvuhˇ hpeuꞈ, 13 nyi mvuhˇ hpeuꞈ choˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui a ciˉ henˇ ve awˬ hk'aw lo, ve nyi haˉ awˬ hk'aw lo a suhˍ suhˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shiˉ le le yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ lo liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve teˇ hpaˍ, pawehˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, liꞈ hpu yaˇ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi haˉ te tuˬ ve yoˬ le. 12 nyi mvuhˇ hpeuꞈ leh 13 nyi mvuhˇ hpeuꞈ, liꞈ hpu henˇ ve teˇ tawn peuˬ k'o ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te ve teˇ tawn nyi haˉ te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi ve awˬ pon teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ laˇ sheˍ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ le kaꞈ coˇ caˇ laˇ sheˍ. Chaw hk'awˇ peh ve pa taw leh yehˬ g'a shaw ve tiˉ k'o g'a shaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ taˍ awˬ taˍ te shaw leh maˇ shaw ve teˇ hpaˍ k'o yaꞈ nyi shinˉ nyi bon yehˬ laˬ ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le laˬ laˇ tuˬ awˬ pon chi ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o 14 nyi chi awˬ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ ve le. Chi teˇ nyi chaw tanˇ tuˬ tanˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ lo g'a ve caꞈ hk'a teˇ hpaˍ taˍ leh hko hk'aw heh hk'aw ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le hk'a shuˍ yuˬ laˬ chehˇ ve hk'e yuˬ laˬ ve, laꞈ meuˇ te ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ meuˇ yuˬ laˬ ve, ceˇ hu caˇ paˍ teˇ hpaˍ le vaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ tanˇ ve aꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh tanˇ ve luˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ caˬ suhˉ caˇ tuˬ ve awˬ pon teˇ yehˬ ve hk'aˬ ma taˆ k'oˆ leh, hpanˍ cheˆ a ve taˇ cheˆ a ve maˇ cawˬ le. Ca taw, yaꞈ nyi kaꞈ peuˬ aˉ leh tawˇ e k'o bon yehˬ tawˇ e k'o hpfuhˇ a k'o keu hpehꞈ ve hk'e le hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaꞈ tanˬ leh, caˬ suhˉ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hpu tanˇ tanˇ laˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kaꞈ g'a vuiˬ leh g'a te tuˬ ve teˇ hpehꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a tanˇ laˇ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve tanˇ ve teˇ maˬ le le kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le hk'a shuˍ yoˬ. 14 nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ taˍ leh ngaˬ hui shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Tanˇ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ kaˬ lo gu teh ve awˬ hk'aw lo, caˬ suhˉ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le te jaˇ teˇ laˬ jawˇ meuˬ ve pa taw, hpu maˇ k'oˆ le, mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ a shaꞈ hu a ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi leh tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ 15 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi mo mo maˇ yuˬ le, yaꞈ nyi hk'e yoˬ. 10 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 12 naˍ riˍ k'o peu eˬ ve, peu eˬ k'o teˇ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve teˇ nyi chi awˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve, sheh k'ai k'oˆ ve chaw bon yehˬ lo shiˍ laˬ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ yoˬ le. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw taˇ tawˆ e. Yaꞈ k'aw tawˆ e ve cawˬ k'o kaꞈ, oˇ teˇ shiˉ awˬ jehˇ a loˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ lo laˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a cehˬ laˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ kiˇ te ve tiˉ k'o maˇ heˆ, cawˇ lawn htawˇ veu tiˉ k'o maˇ heˆ, a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve daꞈ ve design awˬ suhˉ teˇ hpaˍ veuꞈ laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ veuꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ naw teˇ nyi nawˬ hui hui ve pfuhˇ tuˬ ve awˬ caˆ hk'e ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o, maˇ te kaꞈ maˇ keh heˉ tehꞈ dawˇ ve naˉ cawˬ ve tehꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha bon hk'a dehꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ awˬ kiˇ hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ shawˍ leh, bon hk'a dehꞈ lawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve ciˉ cawˬ saˍ laꞈ te taˉ jaw ve saˍ laꞈ lonˉ bon niˍ taˉ htaꞈ kuˬ piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh 15 nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw 12 nyi, 13 nyi awˬ hk'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ ceh, chi hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo a suhˍ suhˍ te tuˬ yoˬ. 14 nyi k'o, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. 15 nyi gaˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon a shu yawˇ kuˬ gaˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ kuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve kuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeˆ shaˍ te teh laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ kuˬ taˍ ve awˬ chawˇ paˇ hk'aˬ ma cawˬ ve hk'aˬ ma laˬ ve tiˉ k'o, a ciˉ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon tiˉ taˆ hk'a leh gu teh mehˆ k'o, neˇ aˉ ceh kaꞈ bon yehˬ biˇ a ve k'oˆ ve le. Neˇ aˉ ceh kaꞈ caˇ kuiˬ biˇ a ve pa taw leh, hkehˉ chaw awˬ pon awˬ ti hk'a leh maˇ gu teh k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, kuˬ hpehꞈ aˬ le, laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ lanˇ hk'a leh k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hkehˉ chaw htaꞈ cawˇ mvuhˇ hpe teˇ htehꞈ lo, tuˉ ra nuˇ yehˬ mvuhˇ hpe teˇ htehꞈ lo gu teh piˇ leh, oˇ kaˬ lo caˇ tcuh tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a, nyi ma hk'aw k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ te a le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh pa taw k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ te a, ha lehˬ ha k'a te a, shu awˬ g'aˇ te ve ngaˬ awˬ te tuˬ maˇ cawˬ leh k'oˆ leh maˇ laˬ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ le. Shu ngaˬ te tuˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ awˬ maˇ g'a taˇ pa taw maˇ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha shiˍ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a leh dawˇ nawˇ a le. Maˇ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ, cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ. Chi pa taw nyi ma hk'aw yehˬ miˉ hk'a leh hpaw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw taˇ tawˆ e le, naˬ leh shiˉ yoˬ g'a taˆ ve ca cawˬ puiˉ tiˉ k'o te maˇ laˬ naˉ, chi ve awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. K'o yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ciˉ cawˬ committee teˇ hpaˍ kanˉ ceh daꞈ tuˬ ve a ciˉ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi a ciˉ g'a yehˇ tuˬ ve cawˬ maˇ ve pa taw, committee teˇ hpaˍ teˇ hkui chehˇ taˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ciˉ cawˬ yaˇ htaꞈ shiˍ laˇ leh, a hkaw aˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ lawˬ tuˬ ve hk'e committee geh tiˉ k'o lawˬ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi le ha pa hiˉ nyi chi awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh ve shi Juˇbiˍliˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hehꞈ, bon maˍ tuˬ ve kuˬ a laˇ ve pa taw, yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ cawˬ ve chi pa taw k'awꞈ la maˇ g'a naˉ, chi pa taw k'awꞈ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'awˇ nyi teˇ shiˉ maˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi k'awꞈ la k'o, hk'a dehꞈ k'awꞈ chehˇ a leh, caˬ suhˉ caˇ peuˬ ve bon chiˇ mvuh peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ g'a k'awꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ le, ceˇ hehˉ lo naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ maˍ tuˬ ve a pa taw, shiˉ nyi maˇ g'a te toˇ tuˬ ve htaꞈ te leh, oˇ teˇ nyi caˬ suhˉ caˇ peuˬ bon chiˇ mvuh peuˬ aˉ k'o yaꞈ e tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi maˍ aˉ k'o, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, shiˉ nyi tiˉ k'o, k'awˇ nyi teˇ shiˉ leh 16 nyi teˇ shiˉ maˇ chehˇ taˍ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon chehˇ taˍ leh, teˇ ceuˬ le le co ha hpawˇ lo oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kuiˬ cawˬ hkehˉ cawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. November ha pa awˬ lawˉ peuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve geh teˇ geh jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ jiˇ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawˉ peuˬ LBC laˇ mvuh laˇ piˇ k'oˆ ve mawˇ hto htaꞈ g'aw leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ teˇ geh tuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ iˉ 13. piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve ca dawˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te g'a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh, ceˇ caˬ hkawˇ awˬ moˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ tawˆ la, yawˇ htaꞈ hpu k'ai ve chaw hui htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ te peuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, g'a ve, nawˬ kaꞈ te ve pa taw maˇ heˆ. Nawˬ kaꞈ te ve pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon. Chaw yaˇ kaꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Yawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo awˬ bon tawˆ la, yawˇ ve Yaˇ hpu hk'aˇ suh pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a shiˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, g'a ve, nawˬ kaꞈ te ve pa taw maˇ heˆ. Nawˬ kaꞈ te ve pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon. G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon. Chaw yaˇ kaꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh la, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, g'a ve, nawˬ kaꞈ te ve pa taw maˇ heˆ. Nawˬ kaꞈ te ve pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon. Chaw yaˇ kaꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. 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 G'uiˬsha Ngaˬ hui chaw mawˇ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ tawˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a miˬ naˍ baꞈ 410 hpehꞈ ve yoˬ. 410 htaiˍ hk'awꞈ ve. Heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ vuiˬ htaꞈ chiˇ taˆ e ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ chiˇ taˆ e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ haiˬ htaꞈ te ve chaw lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ nyi bawˬ leh, yawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ g'a tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo yawˇ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, yawˇ te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh te ve tehꞈ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ geh yawˇ laˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 3, ka naˇ 14 te leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˇ ve 13, ka naˇ ehˉ 16. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shawˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, suh nawˬ hk'aˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve mehˆ maˇ meuˇ laˇ htaˇ, mvuhˇ tiˉ laˬ leh awˬ g'euˆ baˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬ k'oˍ shawˍ paˍ ngaˬ hui hpawˇ daꞈ htaˇ, nawˬ awˬ meh oˇ kaˬ lo kuˬ tuˬ laˇ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ laˇ teˇ yanˇ, laˇ teˇ yanˇ, ngaˬ hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ htaˇ ngaˬ hui hpu daꞈ htaˇ, ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Oˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ gaˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aw suh ve chaw k'awꞈ te laˇ. Yeˍsuˆ yawˇ leuˬ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ve yehˬ hk'aw shiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ laˇ teˇ yanˇ, laˇ teˇ yanˇ, ngaˬ hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ htaˇ ngaˬ hui hpu daꞈ htaˇ, ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ ve yoˬ, tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ te leh mvuhˇ hpeuˇ htaˇ hk'a gaˬ, jawˇmawˇ hpu kaꞈ g'a hteˇ awˬ meh kuˬ laˇ teˇ yanˇ, laˇ teˇ yanˇ, ngaˬ hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ htaꞈ ngaˬ hui hpu daꞈ htaˇ, ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ ve yoˬ, tuˬ yoˬ. K'a mvuh le nyiˇ ha hkawꞈ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ keu, k'ai keu la keu, ca keu g'a keu, mui keu vaˇ keu teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te te ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpoˆ gaˬ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shiˉ k'aw ji awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh teˇ geh ngaˬ hui teˇ shiˉ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yeˬ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chi a chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 16 te leh 17 hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 131 Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 16, 17. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ biˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ Moˉseˍ ve laꞈ hk'aw lo peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ yuˬ-a veuˬ. Ha k'aˉ la puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve g'uiˬ kehˬ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ hpawˇ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ teˇ shiˍ le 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 lehˬ, ponˬ laˬ ve ha pa 10 maˬ teˇ maˬ ve 31 nyi hk'a gaˬ, nawˬ haꞈ shaˉ taˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo g'aw chiˇ mvuh tuˬ ve teˇ lawn, ha pa 11 maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ, ha pa suhˉ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ, nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ga laˇ ve, nawˬ te laˇ taˍ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai taˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ law g'aw chiˇ mvuh tuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hpawnˬ gaˬ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh te g'a te yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te laˇ ve pa taw tehꞈ awˬ bon awˬ lawn te leh, g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ mawꞈ k'aw chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn laiˉ law te leh ngaˬ hui tanˇ leh chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ nyi suhˉ chi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a te ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ lawn te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ lawn jawˇmawˇ pawehˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui nyi ma gu chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ lawn teˇ lawn le le awˬ lawn te leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 16, 17 htaꞈ ngaˬ hui g'aw teh taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tcuh laˇ ve awˬ pon gu teh taˍ ve bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh ka tiꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, haꞈ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ pawˆ dawˇ maˇ pawˍ leh maˇ shiˍ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'aˉ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, kawˇ tuˬ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai taˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn yawˇ a shaꞈ ve liꞈ dawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lonˉ hawˉ hk'aˆ htaꞈ naˆ htaꞈ nawˇ nawˇ ve shinˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shinˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi ma pfuhˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ to co ha chiˇ aꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn te leh, yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hpaweh choꞈ lo htaꞈ taˍ leh nehˬ siˉ viˉ teˇ maˬ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, teˇ yehˬ le le hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ hawˉ hk'aˆ awˬ paˍ teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ naˆ kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ taˍ leh yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ te biˇ te hawˉ k'a g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ meh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo awˬ meh yuˬ laˬ leh hteꞈ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn laiˉ law cawˬ chehˇ te yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve paw nyi paw haˉ g'a hpuˇ chehˇ ve yaˇ miˇ taˍ naˍ miˇ 17 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. 17 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yawˇ ve awˬ pi, yawˇ ve awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e ga piˇ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve bon, bawˬ ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ heˆ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le hkawˇ hk'a dehꞈ na leh a shaꞈ teꞈ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ miˇ taˍ naˍ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ na g'a ve hk'e le, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Maˇ daꞈ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ leuˆ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, 17 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh 18 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yaˇ miˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon na laˇ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ yehˬ k'a taˍ leh mawˇ vuˬ mawˇ hawˉ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw g'a haꞈ yuˬ ve miˬguiˬ lo tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ cuˇ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon chiˇ mvuh g'aw chiˇ mvuh ve teˇ geh teˇ geh hk'a awˬ to k'ai leh g'aw chiˇ mvuh ve hk'e le, a shu aˉ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 15 nyi law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ bon g'aw chiˇ mvuh tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve awˬ pa taw leh, bon shiˍ puiˉ ve, bon dawˇ nawˇ puiˉ ve, bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve bon shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ leh, gu taˍ heh taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a dehꞈ te peuˬ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˬ k'a htaꞈ maˇ te laˇ k'o, maˇ haꞈ shaˆ laˇ k'o, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, tanˇ hkuiˇ tanˇ vaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ mvuhˇ shawˉ hpawˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ, chaw hk'awˇ chaw naˆ haꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ la kuiˬ toˉ kuiˬ yeˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ ceh chi k'ai ve law k'o, g'a hkiˉ g'a kawˆ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve k'ai toˇ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ le le, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ k'o, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha haꞈ mehˉ ve teˇ ceuˬ hk'a htaˇ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ leh, hpu g'a tawˆ-e maˇ jaˇ law, hpu peuˬ maˇ jaˇ law k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ maˇ teh leh, cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a tanˇ ve luˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chiˇ aꞈ ve, nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, g'aw nyi chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ nyi mawˬ laˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca chehˇ ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hk'awꞈ zuhˆ la peuˬ ve law. Teˇ haˍ pa le le G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca g'a tuˬ awˬ pon awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpu shi hk'a dehꞈ ca leh hk'a dehꞈ ga piˇ g'a chehˇ ve, maˍ piˇ shiˆ piˇ chehˇ g'a ve, bon lawˬ piˇ chehˇ g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon hk'a dehꞈ gaˬ leh hk'a dehꞈ tcuhˉ leh uiˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, henˇ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ teˇ ceuˬ le le, teˇ shiˉ ngaˇ nyi g'a henˇ ve, aˬ cheꞈ poˍ g'a henˇ ve, hehˆ paˍ liꞈ g'a henˇ ve, htaiˇ liꞈ g'a henˇ ve, kaˇ laˇ liꞈ g'a henˇ ve htaꞈ taˍ leh, henˇ ve teˇ ceuˬ le le, shiˍ puiˉ ve, dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve piˉ htawˆ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi bvuhˆ viˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ ve teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo ceh tiˉ vuiˬ g'a ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laꞈ sheh chi leh, hk'a sha sha-e vuiˬ g'a leh hk'a sha sha-e yehˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ ehˉ, yaˇ nehˬ kaꞈ yaˇ nehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te k'ai chehˇ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'aˇ-o ve, maˇ mvuhˇmiˬ ve ပညာရေးစနစ် teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, a pu a pi teˇ g'aˇ le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ bon dawˇ nawˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ la gaˬ-oˬ law bon yehˬ lo, aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh TV htaꞈ juˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ-aw. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw leh g'a ponˬ laˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a mi leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi chaw mawˇ chaw kehˉ a pu a pi teˇ g'aˇ le le ve awˬ nyi awˬ haˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ leh mvuhˇ kaˆ ve teˇ yanˇ awˬ tcuhˉ kaˬ lo loꞈ la ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve laiˉ law teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Tcuh yehˇ naˬ ve, nuˇ g'uˬ sho ve, cheꞈ naˬ ve, haw naˬ ve, oˉ k'oˍ hpeuˆ naˬ ve geh teˇ geh awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ ve, hkui tcuhˉ ku naˬ ve teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi teˇ maˬ le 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 lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ hpehꞈ ve pa taw, g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi naˬ ve gawˬ ve awˬ lawn laiˉ law te leh, chaw naˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. se hkanˇ lo kaꞈ naˆ tsuhˇ vuiˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ, naˆ tsuhˇ shaiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ geh teˇ geh shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo taˆ chehˇ ve kaꞈ, oˇ hk'e le kaꞈ shiˉ yoˬ leh Peˍtruˆ seˇ yoˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw naˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha shaˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha k'aˉ laˇ sheˍ. Naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ bon geh teˇ geh caˇ gaˬ tawˍ mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo, naˬ ve gawˬ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mui ce tuˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'aˇ gu laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a te hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu te lawˬ k'o, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chaw tuˍ hpfuh ca ve awˬ lawn aꞈ te leh, ngaˬ hui meuˇ laꞈ hpawˇ lo hk'a dehꞈ ca g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Ca g'a taˍ ve awˬ lawn aꞈ te leh shaˍ choˆ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, te peuˬ g'a tuˬ, hpu piˇ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ piˇ peuˬ g'a tuˬ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawn hk'a dehꞈ sha hpawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ti hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, meuˇ ciˇ tuˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ chehˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve jawˇmawˇ pawehˇ teˇ hpaˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ leh loꞈ eˍ a naˍ kuiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ lawn te leh kaꞈ, ngaˬ hui ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve geh teˇ geh chiˇ aꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la chehˇ ve mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw miˬ hiˆ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn aꞈ te leh kaꞈ tanˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ nyi ma cawˬ ve hk'e le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ chehˇ leh, gu taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ liˇ teˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ dawˇ nyi leh, awˬ tehˬ awˬ na tanˇ ve teˇ ceuˬ awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui geh lo teˇ geh gaˬ la chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a biˇ mui taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lo chehˇ leh, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui geh lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, teˇ g'aˇ le le ve loˍ kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ, shaˍ g'uˇ tcuhˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ jehˬ daꞈ tuˬ dawˇ hk'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Gu taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaˍ hpawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma hui awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te peuˬ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui jehˬ daꞈ tuˬ ve dawˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ laˬ chehˇ ve jiˇ laˬ chehˇ ve tanˇ tuˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve hkawˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ lawꞈ kaꞈ maˇ biˇ kaꞈ, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le teˇ yanˇ le le keunˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'e le, shawˉ teˇ shiˉ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ taˍ ve lawˬ hkawˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh bon lawˬ chehˇ a ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui Ciˇ caˬ Shaˍlonˍ geh teˇ caˇ ha k'aˇ tuˬ ve bon hkawˇ geh teˇ geh jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 37 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 37, Ngaˬ hk'e chaw haiˬ htaꞈ ponˬ laˇ. 37 maˬ ngaˬ hui mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaˇ hpu hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ. awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. 1325 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh 1807 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve, a shaꞈ 82 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ awˬ meh lehˬ John Newton hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpiˇ laꞈ England mvuhˇmiˬ London venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo huiˉ sha hpawˇ cawˬ shehˍ hpaˇ huiˉ sha hpawˇ g'aꞈ paˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ awˬ e suh ve pa taw, awˬ pa geh teˇ geh huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo te toˇ leh uiˍ la ve hk'e le. Yawˇ ve kanˉ lehˬ Africa mvuhˇmiˬ lo chaw naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpeh veu laˇ leh, England mvuhˇmiˬ, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, America mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ca hawˇ ve awˬ hk'aw lo chaw vuiˬ hawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1348 hk'awꞈ leh yawˇ ve a shaꞈ 23 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ, chaw ca vuiˬ k'awꞈ la leh, ca yuˬ k'awꞈ la leh, hawˇ e tuˬ pon laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo k'oˍ kaꞈ paˆ e ve, yawˇ kaꞈ suh ve luˬ e tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ lo gaˬ la ve, ca dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ cawˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ceˇ. Yawˇ hk'e te bon lawˬ ve pa taw leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ shiˍ la htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ chi chaw vuiˬ hawˇ ve kanˉ kaꞈ maˇ te-o, hawˉ lo k'o g'aꞈ ve kanˉ kaꞈ maˇ te-o, bon hpawˇ lo k'awꞈ henˇ leh bon kanˉ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. A shaꞈ 82 hk'awꞈ yawˇ maˇ suh sheˍ ve teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ mawˇ jaˇ-oˬ, maˇ tawˇ g'a puiˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ nyiˇ hkawˇ tawˇ g'a-oˬ. Teˇ maˬ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˉ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ lehˬ uiˉ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ aˉ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui k'a k'ai ve, ngaˬ hk'e haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ aˉ ve yawˇ hk'e liˇ taw taw haiˬ ve, hko ve, pehꞈ ve, chi hk'e taw taw ve chaw teˇ g'aˇ awˬ g'a ponˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui k'a chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Bon yaˇ maˇ hpehꞈ k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ le ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ k'oˆ taˍ-oˬ ve, awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la ve ceh ceh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ g'uiˬ ca hpehꞈ maˇ g'a. Mawˬ sha ve, tawˇ sha sha ve, na g'a sha ve teˇ maˬ g'a k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ ve bon yehˬ lonˉ, ngaˬ hui ve nawˇ hpaˇ bon yehˬ ve chaˬ ve hkawˍ vaˇ chi ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh gu leh yehˇ leh te laˬ chehˇ ve, a shu te-a ve le, a shu vuiˬ-a ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, vuiˬ paˍ teˇ g'aˇ g'a cawˬ, hk'aˬ hk'e te g'a ve le. A pa k'o yaˇ le shaˍ lonˉ g'uiˬ yaꞈ maˇ kaˇ suh yaˇ ngaˬ hui piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh bon kanˉ te la htaˇ, piˇ chawˇ yaˇ shaˍ shaˍ, piˇ chawˇ yaˇ awˬ pon bon kanˉ te tuˬ ve awˬ pon, nawˉ vaˇ chi htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh chaw kaˬ lo shaˍ shaˍ naꞈ vaˇ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ kawˍ taˉ ve tehꞈ g'a shiˍ ve, piˇ chawˇ yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ vaˬ yaˇ a hkanˍ yaˇ awˬ hk'aw yaˇ law yaˇ hpehꞈ leh naˍ puiˉ jaˇ ve hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ law k'oˆ leh, shaˍ lonˉ htaiˇ hpfuhˆ hui pa vaiˉ lo taˆ e leh, nawˉ kaˬ lo shaˍ shaˍ naꞈ miˬguiˬ te leh cuˇ yehˬ hpaw leh hpehˇ suhˍ saiˉ pyawˇ nyiˇ kaꞈ te leh liꞈ g'a maˍ leh, lehˬ shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ co htaˇ k'o liꞈ hpu g'a maˍ leh shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te taˍ ve, pa vaiˉ tiˉ k'o Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon G'uiˬsha piˇ a ve k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˉ hpaˇ bon yehˬ leh nawˉ hpaˇ shaˍ naꞈ vaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ve k'oˆ chi, g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chaw ceuˬ lonˉ kaꞈ piˇ chawˇ g'a hpehꞈ ve, piˇ chawˇ g'a cawˇ ve g'a k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ ve hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ cawˬ le. Maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ law yaˇ ve hk'aw lo chi hk'e ve chehˇ kuiˬ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ yehˬ ceˇ zuˇ dawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la leh ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn taˇ k'oˆ sheˍ le. Ngaˬ hui bon g'a lawˬ la ve choˬ kaˬ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh, ngaˬ hui ve coˇ caˇ ve teˇ pehꞈ kaꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ paˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ laˇ, maˇ daꞈ laˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve maˇ heˆ, ngaˬ hui g'a maˇ keunˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a ve. Yaꞈ pa taw maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kaꞈ awˬ bon chi hk'e piˇ ve cawˬ, လွတ်ငြိမ်းချမ်းသာခွင့် k'oˆ ve le. Taꞈ tehˉ taꞈ conˇ k'oˆ ve, သေဒဏ် k'oˆ ve cawˬ ve law le. Peuˬ k'o taꞈ tehˉ taꞈ conˇ te aˉ leh yawˇ k'ai ve hehˉ uˉ peꞈ deꞈ awˬ lawn hk'a leh maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ taꞈ tehˉ taꞈ conˇ chi htaꞈ သေဒဏ် k'awꞈ chaˇ ve, သေဒဏ် chi htaꞈ taꞈ tehˉ taꞈ conˇ chaˇ ve, awˬ hk'awꞈ k'awꞈ yuˬ ce a ve awˬ leh meuˇ k'o လွတ်ငြိမ်းချမ်းသာခွင့် k'oˆ leh, 45 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ, maˇ heˆ k'o 100 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh taˆ chehˇ a laˇ ve kaꞈ, လွတ်ငြိမ်းချမ်းသာခွင့် a gaˬ k'o g'a ponˬ ve, a ma pa taw g'a ponˬ ve le. Oˇ ve kaꞈ awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ bon naˉ. Oˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon chi hk'aˬ hk'e te laˬ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 16, 17 hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yawˇ biˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ Moˉseˍ ve laꞈ hk'aw lo peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aw lo nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Awˬliˇtawˇhkawˇ chi awˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ maˇ cawˬ sheˍ. Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ awˬ tanˬ leh G'uiˬsha awˬliˇtawˇhkawˇ piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve te k'o chi ve venˇbaˆ cawˬ ve mehˬ chi hk'e g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve maˇ cawˬ htaˇ k'o, hk'aˬ hk'e te g'a te le. Awˬliˇtawˇhkawˇ maˇ cawˬ k'o venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ a ve nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ te k'o chi hk'e te, chi hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ. Haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ a htaˇ loꞈ la ve. Awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ ve chi, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve ponˬ hk'aˇ cawˬ laˇ. Awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawehˇ ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te g'a laˇ. Te maˇ g'a chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, caˇ ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ca taw awˬliˇtawˇhkawˇ a cuˇ k'o chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw leh ponˬ ve chaw g'a maˇ hpehꞈ. Awˬliˇtawˇhkawˇ a vawˆ tiˍ jaˇ leh g'aꞈ ce g'a ve yoˬ, ce ka g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ nehˉ a, hk'a peuˬ peuˬ te maˇ g'a law. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi teˇ nyi Liꞈ hpu a ceh cuˇ leh te chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te maˇ g'a. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ taˇ k'oˆ loˬ te maˇ g'a. Awˬliˇtawˇhkawˇ a cuˇ k'o venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e leˇ te laˇ ve awˬ bon, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ bon k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ chi kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, yaꞈ sheh hkawˇ yehˬ k'a taˉ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ bon awˬ bon tehꞈ k'oˆ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, paw ve sha ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve, aˉ yaˇ uiˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui lawˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi chi ve htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ piˇ aˉ laˇ lawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve co ha a shaꞈ shuˉ k'o a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 16, 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a paw g'a sha tuˬ yoˬ. Maˇ k'oˆ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a naˬ g'a gawˬ tuˬ yoˬ. Beuꞈ la hk'aiˉ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Haˍ kuiˬ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Maꞈ tehˬ yaˇ mvuhˇ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ponˬ maˇ g'a. Chi ve awˬ ponˬ laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ hteˇ k'oˆ k'o le. K'o, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ chi a htoꞈ ma le, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ ve chi a, coˇ caˇ ve k'o, te puiˉ ve k'o, awˬ hk'aˇ shiˍ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha la ve, haꞈ shaˉ puiˉ k'o chehˇ sha ve, co zuhˬ ve a taˍ leh uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve chi a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu kaꞈ g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ a kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve chi a htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ a htoꞈ ma le. Oˇ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na g'a leh oˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ taˉ laˇ ve leh hk'ai maˍ taˉ laˇ ve tawˇ pa haˉ nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ hk'ai gaˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 11, 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tiˉ k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a ve, awˬ pa geh awˬ shinˉ yuˬ leh tawˆ e ve, pyawˬ caˇ ve, taˇ pyawˬ te ve, yehˇ baˬ peuˬ ve, tuꞈ hkanˍ la leh awˬ pa k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ pa geh awˬ ceˬ ca k'awꞈ te te k'awꞈ la ve, awˬ pa lawˬ hkawˉ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ ceˬ maˇ shawˍ piˇ. Awˬ yanˇ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve, g'a kuiˬ awˬ laˇ, g'a hpehꞈ awˬ laˇ chi ve, awˬ pa ve awˬ shinˉ kaꞈ yuˬ leh tawˆ e ve awˬ yanˇ caˆ cheˆ oˬ k'oˆ lo naˉ ne, cheˆ maˇ g'a law. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ ehˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ leh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te piˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ lo Beˍteˍsaˍdaˆ k'oˆ ve uiˍ po ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ yanˇ yaˇ a gaˬ k'o hiˆ a laˇ ve ceˇ. Hiˆ a laˇ k'o, hiˆ a laˇ teˇ hkui haˆ loꞈ e k'o, a shu awˉ lawˉ loꞈ e k'o, a shu hk'aˬ hk'e ve naˬ ve a naˬ hk'a peu-eˬ g'a na e ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ a laˇ ve, nawˬ na e gaˇ laˇ k'oˆ ve, na e gaˇ maˇ k'oˆ yawˇ. Chi ve iˉ kaˆ hiˆ a laˇ k'o, iˉ kaˆ hk'aw yuˬ keu laˇ tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ, awˬ chi awˬ chaw awˬ ceuˬ hk'a kaꞈ maˇ cawˬ, gaˬ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ yaꞈ e te leh gaˬ e htaˇ gaˬ k'o shu loꞈ e-oˬ. Shu awˬ hk'a leh lawˬ a leh nyi a leh shu ga piˇ paˍ cawˬ leh k'oˆ ve naˉ, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ gaˬ-oˬ ve, maˇ g'a loꞈ e naˉ, maˇ g'a loꞈ e pa taw ngaˬ maˇ na e k'oˆ gaˇ ve yawˇ k'oˆ ve, yawˇ coˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˬ-oˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, teˇ hkui tiˉ 38 hk'awꞈ lawˬ haˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi a, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te, iˉ kaˆ hk'aw kaꞈ maˇ g'a loꞈ e. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tu la leh zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui te a ve maˇ paˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui te a ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn ngaˇ maˬ hkawꞈ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 1:7 awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Te yaꞈ ve te hpiˇ a ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2:8 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kuiˬ awˬ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi g'a k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ special lehˆ yuˬ seˍ maˇ heˆ. Liꞈ guiˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu shehˍ hteˇ ve laˇ, bawˇ shiˍ hteˇ ve laˇ, htaiˍ ve laˇ, cheˇ lo hkaˇ ve laˇ, paˇ cawˬ cheˇ te laˇ, bawˬ liꞈ bawˇ laˇ, aˉ gaˬ zaˉ maˍ naˍ myaˇ ca eˍ tuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, lehˆ yuˬ seˍ, tuˬ myaˇ htehˇ tawˍ yaˇ mehˍ, tuˬ myaˇ htehˇ taˍ maˍ yaˇ mehˍ, shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh leuˆ tawˆ leh eˍ daꞈ ve. Chi pa taw, liꞈ guiˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, lehˆ yuˬ seˍ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a lehˬ leuˆ tawˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw lehˆ yuˬ seˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ hkehˉ caˇ tuˬ awˬ pon te leh kuˬ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ leh haˉ laˬ k'oˆ leh ca kuˬ e ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ pa she leh maˇ laˬ. Jawˇmawˇ kaꞈ hkehˉ caˇ tuˬ ve awˬ gu awˬ beuꞈ a beuꞈ jaˇ pa taw, maˇ laˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ loˬ. Oˇ yaꞈ k'aw lo k'ai, tcuh hk'aw k'ai ve hk'aw k'ai, hk'a mawˬ ve hk'a peuˬ kuˬ e laˇ ve, yaꞈ k'aw hk'aw chehˇ, yaꞈ k'aw hk'oˆ chehˇ ve, lawˬ caˇ chehˇ ve, tcuh hk'aw chehˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh hkehˉ caˇ kuiˬ lo kuˬ teh piˇ a ve, oˇ ve a shuˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon ceh hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ceh maˇ heˆ, yaꞈ k'aw hk'oˆ chehˇ ve hk'a mawˬ ve hk'a peuˬ haˉ ca kuˬ e laˇ. Ngaˬ ve yaˇ hkehˉ caˇ kuiˬ lo la piˇ k'oˆ leh kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve, chi pa taw nawˬ cheuˬ leh ngaˬ cheuˬ leh nawˬ puiˉ leh ngaˬ puiˉ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui maˇ keunˍ. Leuˆ yuˬ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh awˬ bon te laˇ ve, chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, kuˬ yuˬ a laˇ ve leuˆ yuˬ a laˇ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ le. Hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui chi hk'awꞈ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve mawˇ htoꞈ hpehꞈ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 teˇ pawˆ k'awꞈ g'a nyi. Hk'e te leh, hk'aˬ teˇ geh g'aw nyi, hk'e te leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. A shu te laˇ ve le? G'uiˬsha ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e le biˇ la tuˬ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi a htoꞈ ma g'a hpehꞈ la tuˬ le? Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ shiˉ aꞈ kehˉ teˇ shiˉ, nyi ma g'a hpu g'a kehˬ la tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve g'a daꞈ g'a kehˬ la tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ lawn leuˉ leh g'a shiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui te-a ve laˇ? Ngaˬ hui te maˇ g'a. A shu te laˇ ve le? G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te le? G'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ yehˬ-oˬ, chaw nawˉ hpaˇ bon yehˬ, nawˉ hpaˇ miˬguiˬ nawˬ hui a piˇ laˇ ve mehˍ, ha ca chehˇ la mehˍ k'oˆ leh maˇ chehˇ la k'o, a shu g'a tuˬ le? Maˇ g'a-o ve yoˬ. Chehˇ-a ve pa taw, chaw kaˬ lo chehˇ-a k'o uiˍ la tuˬ te mehˍ, daꞈ la tuˬ te mehˍ, haw cawˇ daꞈ haw daꞈ te mehˍ k'oˆ ve awˬ vuiˬ chi a, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ? Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve a daꞈ la tuˬ, awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e ve maˇ yan teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu te piˇ ve, Jawˬ nyi-o taˍ hk'e ve haiˬ jaˇ ve pehꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ G'uiˬsha gu piˇ te piˇ chehˇ ve, awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve, jawˬ laˇ? Jawˬ laˇ? Maˇ jawˬ. Maˇ mawˬ g'a laˇ? Mawˬ g'a ve yoˬ le. Po htoˇ nawˉ hpaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ chi teˇ shiˉ k'o teˇ moˍ teˇ moˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a leh liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ te ve, bon hk'aw ha lehˬ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ve chi a htoꞈ ma ve le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ daꞈ la chehˇ ve a k'o bon yehˬ aˉ laˬ ve a. Yaˇ miˇ awˬ moˍ ju lo dawˇ htaˇ k'o bon yehˬ aˉ laˬ sheˍ ve a le. Awˬ hk'aˇ mawˬ tiˉ k'o g'a uiˍ la tuˬ ve peh jaˇ sheˍ maˇ laˬ sheˍ leh, oˇ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi-a k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ pa la ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ la ve k'oˆ chaw, yawˇ hk'aˇ yawˇ ca mawˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ nehˬ maˇ awˬ maˇ jawˬ. Nehˬ maˇ awˬ nyi ma pfuhˇ leh te gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, pa la chehˇ ve g'a daꞈ la tuˬ yoˬ. Veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ kehˬ daꞈ jeˇ veuꞈ leh nyi sha jaˇ ve hk'e le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve a, g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi a, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 27 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ piˇ ve dawˇ sha ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Chehˇ sha cawˬ sha ve ngaˬ piˇ aˉ laˇ ve maˇ k'oˆ law le. Co zuhˬ ha zuhˬ ve piˇ aˉ laˇ ve maˇ k'oˆ law. Paw sha leh uiˍ la ve piˇ aˉ laˇ ve maˇ k'oˆ law. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma le dawˇ sha gaˇ sha ve chi nyi ma gawˬ ve, nyi ma gawˬ ve. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, siˉ paˆ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve maˇ cawˬ, nyi ma gawˬ cawˬ ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o dawˇ yaꞈ yonˍ yaꞈ ve tanˍ daꞈ yaˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. A ciˉ kaꞈ maˇ yonˍ yaꞈ. K'oˆ a k'o hpehꞈ la ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve tanˍ daꞈ yaˇ k'oˆ ve dawˇ yaꞈ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le nyi ma hk'aw kehˬ ve naˉ, nyi ma hpu ve kehˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ve a k'oˆ ve hehˉ le. Guiˇ hk'ehˇ jaˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, deˇ laˇ naˍ dawˇ ve le. Chi pa taw leh yawˇ maˇ deˇ laˇ tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ ve k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, te yaꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, shu g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, hkiˉ ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ la hehˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ kawˆ te yaꞈ aˉ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve kaꞈ maˇ kawˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ venˇbaˆ ponˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Meˍriˍ leh Saˍniˍ meh ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ chaw, chi teˇ kuiˬ hk'e le taˍ zaˍ naˍ cawˇ peˆ yehˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ hk'aˆ hk'aw lo awˬ pi geh k'ai ve k'oˆ ve, Saˍniˍ hawˉ hk'aˇ paˍ yehˇ hpehꞈ pa taw oˇ kaˬ leh tcuhˉ k'ehꞈ hpehꞈ leh teˇ nyi ma maˇ jeꞈ shiˍ loˬ leh pa cawˬ ve, teˇ hk'e g'a maˇ heuˆ k'oˆ ve, awˬ kaˍ meuˍ teˇ hk'e g'a maˇ heuˆ, aˉ lo ngaˬ tcuhˉ k'ehꞈ bawˆ maˇ ceuˬ law k'oˆ leh k'awꞈ la ve. Aˉ hk'aw aˉ k'awꞈ gaˬ leh awˬ e awˬ pi cawˇ ve aˉ k'awꞈ gaˬ leh g'aˆ g'aˆ hpu k'aˍ teˇ hkeh oˇ vaˇ toˇ chehˇ laˇ ve leh, hk'aˬ ma bawˆ g'a maˇ heuˆ aˉ-oˬ ve pa taw k'oˆ leh vaˇ piˇ-a ve, oˉ k'oˍ heuˆ leh oˇ hpeˆ teh shuˍ. Oˇ, ngaˬ pi dawˆ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw leh yuˬ leh oˇ ca g'awˆ faˇ sheˍ ve yoˬ. Bawˆ pehˍ ve chi maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ-a ve naˉ. Maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ k'aꞈ chehˇ maˇ daꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ peuˬ leh hkehˇ tsuhˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, awˬ pi k'oˆ ve, Meˍriˆ-oˬ, Caˇ peuˬ k'o, hpu lawˇ chaw shiˆ mehˍ, hkehˇ ha shehˆ shiˆ mehˍ, hk'a peuˬ kehˬ teˇ tehˇ mehˍ k'oˆ ve. Meˍriˍ htoꞈ ma k'oˆ le. Eˬ, a piˇ-a, ngaˬ maˇ te shaˍ niˍ te-a ceˇ, shaˍ niˍ te laˇ ceˇ k'oˆ ve. Ngaˬ maˇ te k'oˆ ve naˉ, yawˇ mehˆ nawˉ-e te nyi ve shaˍ niˍ-a. Nawˬ g'aˇ bawˆ pehˍ ve ngaˬ mawˬ-a ve mehˍ. Kawˆ ve pa taw leh, hpu lawˇ shehˆ yehˬ cawˬ shiˆ ve, yaꞈ puiˉ g'a te shawˉ pawehꞈ te hpaꞈ nyi te teˇ shiˉ k'awꞈ biˇ la cuˇ yehˬ hoˆ ve awˬ yanˇ, maˇ pyawˬ. Awˬ pi cawˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ ve ciˉ kaꞈ maˇ pyawˬ ve oˇ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, maˇ k'oꞈ-e sheˍ ve teˇ nyi htaˇ, a pi cawˇ, ngaˬ oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ pa cawˬ leh g'aˇ hpu k'aꞈ ngaˬ bawˆ pehˍ ve k'oˆ ma k'o, ngaˬ taˇ dawˆ laˇ mehˍ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ htaˇ, a pi cawˇ nyi-a ve neˬ nawˬ mawˬ-a ve neˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ nyi-a ve, Meˍriˍ nawˬ hk'aˬ hk'e ceh g'aˇ lehꞈ naˍ ngaˬ nyi-a ve, teˇ chiˉ maˇ heˆ neˬ g'aˇ awˬ hk'e hu-a ve awˬ hk'a biˇ cawˬ ve a k'oˆ-a laˇ ve a taˍ leh, shaˍ niˍ ha lehˬ ve, oˇ ve teˇ haˉ gaˬ leh, hkehˇ tsuhˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, shaˍ niˍ, Meˍriˍ hkehˇ tsuhˇ k'oˆ-a htaˇ shaˍ niˍ tsuhˇ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ maˇ tsuhˇ k'oˆ ve naˉ, a ma te le. Ngaˬ a pi cawˇ k'oˆ piˇ puiˉ-a mehˍ k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ-oˬ ve, ngaˬ k'oˆ piˇ-oˬ ve, a pi cawˇ k'o ngaˬ maˇ dawˆ ceˇ k'oˆ ve. Dawˇ sha ve, dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi te yaꞈ ve pa taw maˇ g'a hkiˉ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yawˇ te yaꞈ ve pa taw yawˇ hkiˉ-a ve maˇ ha lehˬ ve hk'aˬ k'ai kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, yawˇ venˇbaˆ yawˇ lawˬ hkawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ pi mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve pyawˬ jaˇ ve. Teˇ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ-a k'o, ngaˬ hui chi awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e te leh ca ha lehˬ g'a tuˬ le. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ ve dawˇ sha ve te yaꞈ ve pa taw, ngaˬ hui aˉ g'uiˬ ha hk'a shuˍ g'aꞈ yuˬ-a laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, maˇ k'awꞈ te yaꞈ tuˬ k'awꞈ coˇ caˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ sha jaˇ-oˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh, liꞈ hkawˇ k'a tuˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, hkawˇ yehˬ te tuˬ, pawehˇ te tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon nyi ma hk'aw cehˇ kaꞈ awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ-o ve, k'ai gaˇ jaˇ-oˬ ve, ha lehˬ jaˇ ve, dawˇ sha jaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve ngaˬ hui g'a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ lawꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ loˍ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Lawꞈ tcuh laˇ ve, nyiˇ kawˆ e 12 k'awˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a ve htaꞈ k'oˆ ve laˇ. Chi 23 teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ loˍ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ loˍ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ cawˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve laˇ k'o, yeˇ hkui nawˬ ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, haˍ ve kaꞈ, sha ve kaꞈ, bvuhˆ ve kaꞈ, meuꞈ ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ, g'a hkanˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hpanˍ k'ai g'a ve, hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai g'a ve, chi pa taw maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ, maˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve, beˬ ve lawˇ ve ceh nawˬ hui g'a hpuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ naˉ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tcuh laˇ ve lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ, nawˬ naˬ ve laˇ na-e la ve yoˬ. Nawˬ haˍ ve laˇ nawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ awˬ hk'oˆ lawꞈ chehˇ ve hkanˍ g'aˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ naˬ ve leh haˍ ve leh mawˇ ve leh suh ve a lehˬ taˇ ca k'oˆ loˬ. G'a hkanˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ sha la ve leh, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ a k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ leh heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve nyi ma cawˬ tiˉ k'o lehˬ, maˇ lawꞈ ve hk'e le k'ai htawˇ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le k'oˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, lawꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ leh, ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 3:16. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw piˇ laˇ ve, hk'aˬ htaˆ g'a ve le. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi hk'aˬ htaˆ g'a ve le. Suh htaˇ g'a tuˬ ve laˇ, suh leh oˇ paˇ htaˇ g'a tuˬ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ma. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, co tiꞈ ha tiꞈ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ peu laˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ shiˍ ve, shiˍ-oˬ laˇ, shiˍ-oˬ. Nawˬ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a peuˬ. Oˇ ve teˇ hkui taˍ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 23 maˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te ve, venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e le peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve a shaꞈ chi g'a ve oˇ ve chaw hk'aw cawˬ ve a shaꞈ le, G'uiˬsha geh cawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yoˇhanˬ liꞈ 11 ka naˉ 25 leh 26 k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a suh. Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a suh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw geh co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve a shaꞈ g'a-oˬ ve pa taw maˇ suh, awˬ to maˇ heˆ le. Awˬ to maˇ heˆ, ngaˬ hui ve co ha chi maˇ suh puiˉ-oˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 51 leh 52 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn awˬ g'aw nyi k'o, nyi ma shaˉ jaˇ ve htaꞈ ma le k'oˆ k'o, nyi loˬ, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ shaˍ. Nyi hui hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ, maˇ g'a suh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ behˬ heh ma meuˇ ve teˇ yanˇ teˇ hkui tiˉ, mehˆ teˇ miꞈ tiˉ awˬ hk'aw lo nyi hui hk'a peu-eˬ g'a pa tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, behˬ heh ma awˬ hkawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, suh peuˬ ve chaw hui lehˬ, maˇ loˍ maˇ keu puiˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la leh, nyi hui htawˇ g'a pa tuˬ yoˬ. Mehˆ teˇ miꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to chi pai tuˬ ve ceˇ. Dawˇ peu-a nyi le, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ k'o, behˬ heh ma lonˉ meuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'e tiˉ pai tuˬ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ tehˉ leh, awˬ hoꞈ ha chi teˇ pawˆ tiˉ pa leh mvuhˇ hpe lo taˆ-e tuˬ ve dawˇ peu-a nyi hk'aˬ ma pyawˬ jaˇ tuˬ ve le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4:16 leh 17 awˬ hk'aw lo, co mvuhˇ hpe awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo poˬ hpe pawˍ laꞈ kaˬ lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve chi awˬ to maˇ heˆ awˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve co ha k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, maˇ suh leh pa k'ai tuˬ ve, zuhꞈ meuˇ k'ai k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o zuhꞈ maˆ maˆ puiˉ-a sheˍ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ to pai ve chi chi hk'e le maˇ heˆ, hk'a nawˇ-a ve, hk'a dehꞈ hk'a nawˇ nawˇ-e te leh htuˇ teh-a leh peuˇ awˬ ha pa leh mvuhˇ hpe awˬ cheu-e che te leh, taˆ-e leh nawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a taˆ-e tuˬ ve, oˇ hk'e le ve awˬ bon chi awˬ co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ g'a, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve chaw ceh tiˉ taˆ-e ve yoˬ. K'awꞈ chiˇ taˆ-e ve teˇ nyi, bon yehˬ hk'aw piˇ htawꞈ hk'o tuˉ-e meuˬ-a la k'o, nawˬ bon lawˬ ve a hk'e le yoˬ le. Ngaˬ k'aꞈ chaw bon maˍ chehˇ ve, nawˬ hui k'o taˆ-e peuˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ bon maˍ ve kaꞈ a hk'e le yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve le, ngaˬ hui awˬ nawˉ taˆ-e tuˬ ve a ceh tiˉ dawˇ law chehˇ-a ve, laꞈ haˉ pa laˇ tuˬ ve, maˇ suh k'o naˉ, suh k'o ngaˬ hui ve co ha chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve, htoꞈ ma dawˇ haˍ le. Teꞈ aꞈ k'o-e Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ awˬ hoꞈ ha pa leh teˇ pawˆ tiˉ taˆ-e ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ le. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha geh lo ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve chi hk'e le ve g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ awˬ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 1:12 awˬ hk'aw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi pa taw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 4:7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o ngaˬ hui awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca pa yuˬ maˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve aꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh ha lehˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, chi hk'e taw taw ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ ve aꞈ, awˬ bon chi awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ bon chi awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, maˇ heˆ, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ bon maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw hk'aˬ hk'e te kaꞈ, venˇbaˆ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-o ve, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ bon ca chiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ k'o, piˇ htawꞈ hk'o mui-a tuˬ ve teˇ moˍ, oˇ ve teˇ moˍ hk'aw taˇ chehˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw awˬ bon chi ngaˬ hui maˇ g'a kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ leh, awˬ bon htaꞈ hk'a haweh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ e-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haˆ awˬ canˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ pawehˇ chi htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui ve awˬ to awˬ pon g'a luˬ ve ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ awˬ bon te laˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ te leh dawˇ maˇ pawˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ la tuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui te taˍ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'aꞈ leh caˇ gaˬ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ maˇ keunˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon chi htaꞈ te laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve bon yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, yawˇ ve awˬ to g'a loˍ leh g'a naˬ leh g'a suh taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon pawehˇ caˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi hkaoˍmonˇ chi nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve pa taw, hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh ngaˬ hui awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'aꞈ teˇ geh teˇ pawˆ tiˉ pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon k'o, aˬ moˍ teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh tuˬ sheˍ ve yoˬ. ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, a sheh maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ g'a taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ hkaoˍmonˇ awˬ hteˇ hpeuꞈ teh hpehꞈ ve yoˬ le. G'a peuˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ geh ca-oˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kawˇ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve hk'e, kawˆ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh veuˬ. Awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ taˍ ve awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh cawˬ la taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ G'uiˬsha laꞈ sheh te te laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve teꞈ ve a shaꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai, co ha g'a suh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ kaꞈ teꞈ maˇ g'a. Awˬ suhˍ maˇ sheˆ k'o kaꞈ, venˇbaˆ maˇ ponˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi chehˇ a ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh yawˬ mvuh hk'a shuˍ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, tsuhˇ pu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh huˉ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ chehˇ tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve awˬ to nyi ma co a nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ peuˬ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ yeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui shaˉ caˆ k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, kawˆ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh chi leh nawˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui pfuhˍ ve g'a sheˆ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˬ-oꞈ. Ngaˬ lehˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ keu haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh tanˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ tanˇ chehˇ ve awˬ htaˇ, ngaˬ hui KBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ uiˍ jaˇ ve, haꞈ jaˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hk'aˇ suh ve, hk'aˇ suh ve, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ mvuhˇ naw hk'oˆ cawˬ htaꞈ te daꞈ, chaw yaˇ hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'aw yaw la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ, miˬguiˬ yaˇ, hui awˬ pon, hui awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ awˬ suhˉ g'a tawˆ ve, g'a tawˆ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ uiˍ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˬ ve, yawˇ hk'e daꞈ ve awˬ cawˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ cawˇ laˇ. Yawˇ chi taw haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ, yawˇ po aˬ htoꞈ te peuˬ le, yawˇ htaꞈ g'a htoꞈ ma tuˬ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ awˬ pon ka te tuˬ awˬ yanˇ yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma te peuˬ le, ca g'uiˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ka te shehˍ hpaˇ i jaˇ, nawˬ nyi ma hpu leh hk'aˬ ma te peuˬ ve le. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ uiˍ jaˇ ve, haꞈ jaˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hk'aˇ suh ve, hk'aˇ suh ve, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ mvuhˇ naw k'aw cawˬ htaꞈ te taˍ, chaw yaˇ hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'aw yaw la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ, miˬguiˬ yaˇ, hui awˬ pon, hui awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ awˬ suhˉ g'a tawˆ ve, g'a tawˆ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ uiˍ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˬ ve, yawˇ hk'e daꞈ ve awˬ cawˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ cawˇ laˇ. Yawˇ chi taw haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ, yawˇ po aˬ htoꞈ te peuˬ le, yawˇ htaꞈ g'a htoꞈ ma tuˬ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ awˬ pon ka te tuˬ awˬ yanˇ yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma te peuˬ le, ca g'uiˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ka te shehˍ hpaˇ i jaˇ, nawˬ nyi ma hpu leh hk'aˬ ma te peuˬ ve le. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ ve htaꞈ yawˇ awˬ ve htaꞈ cawˬ piˇ, nawˬ yawˇ ve maˇ yaꞈ hpehꞈ ve nyi ma hteˇ ve Hkriꞈ awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ kaꞈ hteˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ha lehˬ ve baˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te peuˬ le. Ngaˬ shawˍ g'a taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ bon shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pon beu lawˬ ve geh teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Awˬ pa kuiˬ lo chehˇ ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh g'a tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh nawˬ haꞈ yuˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na loˍ chehˇ ve awˬ ti, awˬ tehˬ awˬ na loˍ chehˇ ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tanˇ piˇ luˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ g'a tanˇ k'ai peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ duˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ peu leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh online hk'aw lo te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ hpawˇ a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh bon lawˬ yaˇ htaꞈ hpehˇ k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 206 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 206, aˬ htoꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ngaˬ hui chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi caˬ shaꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ mehˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ yaˇ chi htaꞈ jehˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 206 maˬ ngaˬ hui mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaˇ pu hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon te laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ nyi leh gawˇ leh chehˇ tcuh laˇ piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh awˬ bon awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.